אין כמוך ואלוהים אדוני ואין כמעשיך מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור אדוני מלך אדוני מלך אדוני ימלוך לעולם ועד אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו ושלום אב הרחמים היטיבה ורצונך את ציון תבנה חומות ירושלים כי בך לבד בטחנו מלך אל רם ונישא מלך אל רם ונישא אדון עולמים אדון עולמים אדון עולמים אדון עולמים ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד אחד אלוהינו גדול אדוננו קדוש שמו גדלו לאדוני איתי ונרוממה שמו יחדיו לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח וההוד כי כל בשמיים ובארץ לך אדוני הממלכה והמתנשא לכל לראש רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לאדום רגליו קדוש הוא רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו כי קדוש